Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Чуна тасатакан пӑрлӑ шыв. Православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарние уявлаҫҫӗ. Ура айӗнчи светофор, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче ҫутӑ диочӗсем кирлех-ши? Иртни асра, пуласси ӑсра. Чӑваш наци музейӗ ачалӑха аса илтерекен 19-20-мӗш ӗмӗрти япаласене пухать. Христос тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн ҫулталӑкӗпех кӗтнӗ сӑваплӑ кун ҫитрӗ. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче вӗсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗнер каҫранпа чиркӳсенче кӗлӗ вулаҫҫӗ, каснӑ ваксенче хӗрес хывнӑ шыва кӗрсе ҫылӑхсене каҫарттараҫҫӗ. Шупашкарти Атӑл ҫыранӗнче 10,000 яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсемпе пӗрле пӑрлӑ шыва пирӗн корреспондент Мальвина Петрова та кӗчӗ. Христос тӗнне йышӑннӑ чӑвашсем Иордан шывӗнче ҫӑвӑнсан ҫылӑхсенчен тасалассине ӗненеҫҫӗ. Кӑвак хуппи уҫӑлнӑ вӑхӑтра ырӑ хӑват тивлечӗпе ӳт-кӗлетке сывлӑхӗ ҫирӗпленет. Унтан та ытла ҫӗнӗрен ҫуралнӑ этем таса мар шухӑш-кӑмӑлтан хӑтӑлса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама пултарать. О, питӗ лайӑх. Ага. Пурте кӗме килӗр паян. Турри парать мала паян. Ҫанталӑк те питӗ лайӑх. Сивӗ мар шыв. Ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пек хама туятӑп. Мана пӑхӑр-ха. Пашива кӗртӗхрӗм мӗнле лайӑх халь лайӑх пӗле ҫип-ҫирӗп тӑратӑп. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр тенипе кӑна мар чӑмаҫҫӗ вӗсем пӑрлӑ шыва. Пирӗнтен тухман йӑласене ламран лама ҫитерес шухӑш та Христоса ӗненекенсен чӗрисенче хӑюллӑх ҫуратать. Ҫанталӑкӗ лайӑх, как раз чан ҫапнӑ вӑхӑтра кӗрсе ӗлкӗртӗмӗр. Славьте Господи. Эпир пӑхатпӑр та эсир кунта ҫемьепех килнӗ. Ҫемьепех килсе. Камсем, камсем кунта сирӗн? Ку ман юратнӑ мӑшӑр, ача, племянник, брат двоюродный. Кыш эрни сӑмах ҫаврӑнӑшӗ чӑваш чӗлхинче кӑна мар, ытти тӗрӗк чӗлхисенче те тӗл пулать. Вӑл сивӗ хӗл эрнине пӗлтерет. Чӑннипех те кӑчӑртатакан юрлӑ сивӗсем юна вӗрилентерсе ӳт-кӗлеткене ҫамрӑклатаҫҫӗ. Шыва кӗрсе тухрӑм, питӗ лайӑх, таса, чунра савӑнӑҫ. Ӑшӑ кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Кӑҫал Атӑл ҫинчи пӑр хулӑн та ҫирӗп пулманран ҫынсене вакӑ патне пӗчӗк ушкӑнпа черетпе кӗртрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене сыхлакансем ҫӗрӗпех куҫ хупмасӑр ӗҫлерӗҫ. Паян ҫак ҫӗрле ӗнтӗ ҫак каҫхине 400 ҫын патне ӗҫлет МЧС енчен, ҫӑлавҫӑсем, медицина ӗҫченӗсем, МВД 400 ҫын патне пӗтӗм республикипе ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑваш ытти хулисенче 3 кун хушши килме пулать шыва кӗрмешкӗн. 20-мӗш числара 18 сехетчен ҫакӑнта шыва кӗрме хӑрамасӑрах килме пулать. Уявсенче пӗр-пӗрне саламланӑ чух чӑвашсем кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑх сунаҫҫӗ. Ҫак каларӑш тӗшшине нихҫанхинчех лайӑхрах ӑнланма шӑпах паян меллӗ. Шупашкар хули ҫӗрле урамра сахалтан та 6 градус сивӗ. Шартлама тесе калама ҫук, апла пулсан та ҫӳҫентерет. Малтанлӑха ҫеҫ тесе лӑплантараҫҫӗ чӑмса курнисем. Эпир вара тӗрӗслемесӗр чӑтаймастпӑр. Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан сивӗ хӑратмасть, чир-чӗр те айккинелле чакать. Ӗненӳпе ҫунатланнӑ ҫамрӑксемпе ватӑсен шучӗпе Кӑшарнинчи сӑваплӑ шыв вӗсене ҫитес ҫулччен инкек-синкекрен хӑтарса тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ытти хыпарсем патне куҫар. Кӑрлачӑн ҫирӗмӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулленех Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унта регион иртнӗ ҫулталӑкра хӑш енӗпе еплерех аталаннине палӑртӗ вӑл. Правительство вырӑнти хӑй тытӑмлӑх предприятисемпе организаци умне тӗллевсем лартӗ. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне ытти ҫулсенчи пекех халӑх шухӑш-кӑмӑлне, ӑна канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те шута илнӗ. Наци телевиденийӗ яланхиллех ҫырӑва вуланине тӳрӗ эфирта кӑтартать. Трансляци 12 сехетре пуҫланать. Ҫак вӑхӑтра экран умне ларайманнисем валли 19 сехет ҫурӑра ӑна тепӗр хут кӑтартӑпӑр. Чӑваш Ен тӗп хулинче саккуна хирӗҫле ӗҫ-пуҫ тӑвасси чакса пырать. 2016 ҫулта 6,000 ытла преступлени регистрациленӗ. 2015 ҫулхинчен 12% сахалрах. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Пурлӑх ҫаратакансене, автомашина хӑваласа каякансене, ҫынна улталакансене, йӗркелӗхе пӑсакансене, саккуна пӑхӑнмасӑр хӗҫ-пӑшал усракансене тупса палӑртассинче кӑтартусем лайӑхланнӑ. Пурӗ 3600 преступлени уҫса панӑ. 2500 ҫынна уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ. Киревсӗр ӗҫ тӑвакан ҫамрӑксен йышӗ те чакнӑ. Йӗркене пӑсакансенче ытларахӑшӗ 18 ҫула ҫитменнисем. Ҫамрӑксем ытларах каҫхине эрех-сӑра ӗҫнипе саккуна пӑсаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисен хушшинче преступленисен шутне чакарассипе вирлӗн кӗрешеҫҫӗ пулин те, ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Малалла та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Ҫул ҫинчи лару-тӑру вара савӑнтармасть. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракансем, ӳсӗрле руль умне ларакансем, хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫыхӑнманнисем е маташлем тӑхӑнманнисем ҫав-ҫавах нумайӑн. Хулара Хӑрушсӑрлӑх хула программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ҫӗнӗлӗх преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенчи лӑпкӑлӑха упрама пулӑшать. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Сергей Павлов ларӑва пӗтӗмлетнӗ май ҫитменлӗхсене пӗтерме, полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Ҫулсем таса та тикӗс пулни, паллӑсене курӑнмалла вырнаҫтарни инкексенчен упрать. Ҫул-йӗре пӑхса тӑракансем ҫӗнӗ технологисемпе те усӑ кураҫҫӗ. Нумай пулмасть Шупашкарти чылай ҫын ҫӳрекен вырӑнсенче ҫутӑ диочӗсенчен ӑсталанӑ каҫӑсем вырнаҫтарнӑччӗ. Вӗсене хулара пурӑнакансем мӗнле хаклаҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫакнашкал ҫутатакан йӗрсем маларах Мускавра тата Питӗр хулинче лайӑх енӗпе палӑрнӑ. Халӗ ытти хулара та вырнаҫтарма шутланӑ. Конструкцие ҫирӗп те чӑтӑмлӑ материалтан тӑваҫҫӗ. Пылчӑкпа ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра та вӑл аван курӑнать. Шупашкар хула администрацийӗн йышӑнӑвӗпе ҫакӑн пек светодиод йӗрӗсем тата 16 каҫӑ умӗнче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Хальлӗхе вӗсем пиллӗкмӗш гимнази тата республика сыватмӑшӗ умӗнче, Карл Маркс урамӗнчи тӑватӑ каҫӑ патӗнче, Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ тата Мускав проспекчӗпе Кривов урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта пур. Вӗсем 30 градус сивӗрен пуҫласа 30 градус ӑшӑ температурӑна чӑтаяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та светодиод йӗрӗсене кирек хӑш тапхӑрта та усӑ курма юрать. Хулара пурӑнакансенчен чылайӑшӗ ҫак ҫӗнӗлӗх усӑллӑ пулнине палӑртать. Хӑшӗ-пӗри бюджетшӑн ытла тӑкаклӑ пуль тет, апла пулин те ҫын сывлӑхӗ тата пурнӑҫӗ хаклӑрах пулнипе кашниех килӗшет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Пӗрисем кӑшарнире пӑрлӑ шыва кӗреҫҫӗ пулсан, теприсем куллен бассейнра ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ишсем тӗпренчӗкӗм ҫак ятпа Шупашкарти 201-мӗш ача садӗнче ятарлӑ проект ӗҫлет. Кунта ҫӳрекен кӑкӑр ачисем хӑйсене шыври пулӑ пекех туяҫҫӗ. Ишме кӑна мар, чӑмма та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк Богдан, тӗслӗхрен, амӑшӗпе пӗрле бассейна виҫӗ уйӑх каялла килнӗ. Хальлӗхе вӑл пурте ӑнланмалла калаҫаймасть-ха, ҫавӑнпа та ун куҫаруҫи паян амӑшӗ пулчӗ. Бассейна ҫӳреме пуҫланӑ хыҫҫӑн эпӗ лайӑх аталанма пуҫларӑм, утма пуҫларӑм. Лайӑх аппетит ман уҫӑлать бассейн хыҫҫӑн. Мана питӗ килӗшет. Татьяна Денисова Александр тӗпренчӗкӗ ҫураличченех бассейна пӗрле ҫӳрессине палӑртса хунине пӗлтерет. Хӗр пӗрчи тӑватӑ уйӑх тултарсан тӳрех кунта ҫул тытнӑ вӗсем. Сакӑр уйӑхри пӗчӗк кӑвакал шывра хӑйне питӗ шанчӑклӑн туять. Аталану енчен тантӑшӗсенчен самай малта вӑл. Пилӗк уйӑхра упаленме пуҫланӑ, сакӑр уйӑхра вара утма тытӑннӑ. Ача пахчинчи бассейна икӗ уйӑхран илеҫҫӗ. Инструктор кашни хусканӑва тимлӗн сӑнаса тӑрать, кашнинех сӗнӳ-канаш парать, ишме вӗрентет. Кӑкӑр ачисем ҫеҫ ишмеҫҫӗ кунта. 201-мӗш ача садне килес текенсем кӑна мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакан шкул ҫулне ҫитмен кашни шӑпӑрлан ҫӳреме пултарать. Нумаях пулмасть акӑ сусӑрсем валли те вырӑн тупӑннӑ. Вӗсем валли бассейнра ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Чӑваш наци музейӗ кӑрлач уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен Ачалӑх тӗнчи ятпа ыркӑмӑллӑх акци ирттерет. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Ача-пӑча теттисем, атӑ-пушмак, тумтир, сӑнӳкерчӗксемпе кӗнекесем, сӗтел-пукан тата ытти те чи ырӑ вӑхӑта, ачалӑха аса илтерекен 19-20-мӗш ӗмӗрти япаласене наци музейне ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫитермелле. Ҫак курав пӗтӗм ачасене хӳтӗлемелли кунра ака ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлӗ. Пирӗн музея кашни ҫын хӑйӗн ачалӑхӗпе ҫыхӑннӑ япаласене илсе килсе пама пултарать. Ҫак акцин тӗллевӗ, паллах, ачалӑхпа ҫыхӑннӑ япаласене пуҫтарса пирӗн музейӗн фондӗнче комплектовать тума. Ҫакӑн пек майпа пулас ӑрусем те ашшӗ-амӑшӗсемпе аслашшӗ-асламӑшӗсен ачалӑхӗ ҫинчен нумайрах пӗлме пултарӗҫ. Вӗсем мӗнпе выляса ҫитӗннине, мӗнлерех тумланса ҫӳренине, мӗн вуланине пӗтӗмпех курав уҫса парӗ. Пирӗн несӗлсем Ҫӗнӗ ҫул пуҫлансан Сурхури ирттернӗ. Ҫак уява астуса паллӑ тӑвакансем халӗ те пайтах. Ҫитес ӑрусем те иртнине ан манччӑр тесе аслисем ача-пӑчана авалхи йӑла-йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне тишкернӗ тӑрӑх ӗлӗк-авал пирӗн несӗлсем Сурхурие питӗ савӑнӑҫлӑ ирттернӗ тесе палӑртма пулать. Ялти йывӑҫ пӳрт вырӑнне паянхи уяв вырӑнӗ Чӑваш наци музейӗн ҫурчӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарти 54-мӗш шкулта вӗренекен иккӗмӗш класс ачисем Сурхурире еплерех йӑласене пӑхӑннине пӗлме пултарчӗҫ. Хӑйсем те икӗ ушкӑна пайланса вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Питӗ пысӑк чаплӑ праҫник вӑл, ҫут тӗнчери чӑн авалхи, чӑн хӑватлӑ, ҫӗнӗ хӗвел ҫуралнине пӗлтерекен уяв. Ҫав уяв ятне чӑваш халӑхӗ Сурӑхури тенӗ е вырӑс йӑли-йӗркипе шутласа тӑракан Каледа тесе каланӑ. Сурхури уявне чӑвашсем мӗн авалтан, ӗлӗкрен ирттернӗ. Кӗрӗк тавӑрса тӑхӑннӑ усалсем килтен киле ҫӳренӗ, ятарлӑ юрӑсем, такмаксем шӑрантарнӑ, тӗрлӗ вӑйӑсем вылянӑ. Кайран вара пурте пӗрле пуҫтарӑнса ларса апат ҫинӗ. Вара уяв вӗҫленнӗ эрнипех ҫапла ҫӳренӗ. Ҫак уяв ачасемпе танах ашшӗ-амӑшӗшӗн те интереслӗ пулчӗ. Наталья Усачева ывӑлне мӗн пӗчӗкренех халӑх йӑлисене хисеплеме вӗрентетӗп тет. Ҫакнашкал мероприятисем вара питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.